Bubagra bai Chongmani bo bataina bagwi candidate chongjak phano, phiyaba sakno candidate uansukyawi Bubagrani kok tunnai eba sakno messenger uansugwi salbrumno lelamung naharyawi sapung hopung Chongmanini awaimung khlai tongo. 48 Koromsroni Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Paul Dangsu obo haino mangpili kasukha kwran salbo. Salbrumni haikheno Bubagrani kok pirmungo ongkhorkha tei lukurok bai malai lukurokno kok saka. Bubagrani Chongmani awaimung khlaikha 48 Koromsroni Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Paul Dangsu. Chini Bubagrani mwktwi, ao ta kwlai si thung, chini Bubagrani imang. Ma naisingkha, ang bono jaga tongmani. Mic rok na nangno, na mic sara kok sanai? Mic bai sanai? Acha. Emne neta peta yaba se bason rok rona ringya. Ebong je samani, kya sakai sanai. Aswk satung aswk tongmani, aswk naising tongmani. Akhai chwng tak ha kachokjak. Ha tani kachok nogo bosio. Lakh lakh Bangladeshi habwi chwng tongna jaga kwrwi wngo. Bazar thangkhai sak nangjakya. Agartala thangkhai kok sana sujuk kwrwi. School gam, college gam, oro sujuk maya. Je Bangla medium pori ma tongo. Bangla medium khai tama master kwrwi. School khai gorjama tin charta. Age chin basa bwtwi bai khe wngnai ba. Obo wngya. Obo jotono sio. Obo kok katal boya. Akhai chwng tabuk ha barai khe bachai rwnai, barai khe ha no lagaknai. Chwng aswk bosor onno rajniti khai phaikha. Onno rajniti khai bo je o lam salam nai kiyasa, ek dui mas pore khe piyasa. Para o bura buri hospital soya, GB soya, nogo thwiyo, lam kacharo thwiyo, tani ongba ambulance kwrwi. Maharaj ta sa, chwng jodi sorkar o phaikha hwnkhe, 150 din ni bising je je nangkukmani, oborokno chwng thik khainai, songsodon khainai. Onek poribar patta kwrwi, onek jonni patta tongo, bo nijini patta bo o jaga bo siya. O, ibo nini patta hin block ni borok, panchayat ni borok bai sajak khai, orono thai nok tai chai tongo. Kintu sorkari khata bo bini o patta ose oroya. Akhai o twi rokno songsodon khainani patta. Oboni pore hospital. Nwng tabuk kaisa bura buri mokol nukya, chwng borok ma thang Agartala. Agartala thangbo, ekhane to hoito na, apnara Guwahati jao, Delhi jao, hai khe sajago. Hai khe chini kwrwi borok, bai khe Delhi thangnai. Plane ticket tangkhai se 17,000, 18,000 chakri khainai rok se thangnani kubu. Hai khe kwrwi borok bai khe thangnai. Kaje o twi rokno jate doctor rok chini iro hospital o tongnai naimung, naharmung. Bo saka 150 din somoi rwdi bono paimani ulo 150 din ni bising obotwi hai jotto je je prothom somosya tongmani obo somadhan khainai. Iro chwng ta o party chwngno obo rwliya, o party chwngno obotwi rwliya. Obo sai somoi nosto khai lab kwrwi. Yago bwswk somoi tongba 9 din. 9 din o bukung barani bobishyot 9 din o paltainai, ekhe chwng obotwi no obotwi kalai tongnai. Tak nong upro ang iro vote bina phaiya, ang saya ano vote roi pairoi holdi ni. Jeno phung vote rodi, o vote roi, o vote mani pai thanai, ta khai manai, obo se asol kok. Ang to nukhuniya, BJP rok khainai, CPM rok khainai ni. Maharaj kok rokha, bo khaio. ADC o rang kwrwi. State o ek bosta rang phaikai, ADC o oroni mairung kolsani soman se o rang. Obo bai se tak ADC chaloi tongo. ADC sorkar phaimani 2 bosor wngkha. Kunu khaimaya. Beton no thango, ordek, ordek ni besi thango. Beton no 400 koti thangkhai, development ni bagwi 80 koti tongo. 80 koti bai nwng ta khainai. Lam kaisa ronan se 6-7 koti thango. 80 koti sapta kaisa bai pai thango. Ai khe siklai tonjago. Nok obo chinta khaidi. Ano vote rokha mane, Maharaj no vote rokha, raja paikha mane, chini ha kasokna nai tongmani, obo chwng ha phiroi marwknai. Obo simi se ang sanai, aswk satungo, kok kalok sai lab kwrwi, nok 16 tarigo gam kwrwng khai vote rwlaidi, dakti dakti vote rwlaidi, vote rwnani jottoni odhikar, bura buri, romaya rokno bai khe telai rwnai, obo para milwi salaidi. Kok kabang sagwi ro satung manjagwi kuno lab kwrwi, jotono sio ta khaina nang, ta khaina nangya. Akhai aro kaisa kok, i para.